Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 30 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Ozordi i Vandredi Sen e bann pelren atraver pei in zwenn pour fer semenn krwa, tandis ki bann Anglikan in plito obzerv li atraver en servis devosyon. Fodre i annan reform dan lafors. Eskize. Minister Lanvironnman i enspekte agrandi Fon Ferdinand pour en pe plis ki 48 ektar e fer li vin en rezerv ekolozik, konservasyon, resers, leritaz e restorasyon. Set Palestinyen in ganny touye e 500 lezot blese ozordi par lafors militer Izraelyen. Nouvel an detay aprezan. Plizyer pelren katolik dan bann distrik atraver pei in zwenn pour fer semenn krwa. Pli gran group dimoun sorti dan diferan parwas ti zwenn dan anvil kot Car Park Stadium, Stad Popiler. Pour sa lannen, ti annan en nouvo parkour kot bann krwayan ti pas par semen Belo e apre redesann dan lavil pour al fini kot lagrot an deor Katedral Imakile Konsepsyon. Byen boner dan distrik Cascade, bann pelren katolik ti form plizyer group pour fer semenn krwa. E dan ver 6 er bomaten, ler SBC ti Cascade, ti deza annan plizyer dimoun ki ti'n konmans zot semenn krwa. Senyer, fer nou krwar ki mannyer ou'n soufer dan ou lapasyon akoz nou pese. Fer nou konpran ki lazistis Bondye i ne par lanmour e i akonpli par lanmour. Ozordi nou fer semenn krwa, se en madanm ki tou le lannen ki nou fer li konman en sakrifis ki no matter what, sa en keksoz ki vreman enportan pour nou, me nou bezwen donn li pour nou kapab war en bonn fet Pak, nou sakrifis ki nou fer pour nou lekor. Ti annan bann dimoun ki ti'n al pli granmaten e zot ti pe desann anmenmtan ki bann lezot group ti pe fer zot semen pour al kot Kalver. Depi ki ler ou'n vini, msye? 5 er edmi. Kantite letan i pran pour ariv anler? O, apepre 1 erdtan keksoz. Apepre 1 erdtan. E akoz ou fer sa tou le lannen, akoz ou vini? O, wi, ou fer sakrifis sa. Ou fer sakrifis pour rann glwar Bondye. Akoz in mor lo lakrwa pour ou, prezan ou rann sa glwar ozordi, sa letan. Sorti la 4 er edmi bomaten. Wi. Tou le lannen ou fer li? Tou le lannen, akoz mon trap mon bedo dan legliz mwan, mon sonn laklos dan legliz. Akoz mwan ozordi pa kapab sonn laklos, ou obzerv sa zour, Vandredi Sen. Tou le lannen mon fer. Petet akoz ki ou fer li? Mwan konman en kretyen, mon krwar pour dir, vi ki Zezi in mor lo lakrwa pour li, pour nou, pour nou pese, mon krwar i nou drwa pour nou kapab nou osi anmenn sa lakrwa parey li anmennen, konnen ki soufrans in pas atraver, koumsa sa pour ed nou, ed nou bann kretyen. Pointe Larue, semenn krwa ti konmans kot Lakademi Lapolis e se Per Landry, pret sa parwas, ki ti pe dirize. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Chers frères et sœurs, ce chemin de la croix nous fera vivre la passion, la mort et la résurrection de Jésus. Menm avek bokou lasaler, ti annan plizyer dimoun ki ti'n vin sa semenn krwa. Semenn krwa Bel Ombre ti'n konmans kot legliz. Laba osi, ti annan en gran group dimoun. Sou lakrwa, vous nous rassemblez, dans vos bras, gardez-nous tous, ô Jésus. Vini tou le lannen. Akoz ki ou vini tou le lannen? Mon vin glorifye Bondye, akoz in mor pour sov nou lo lakrwa. Prezan sa i sa zour ki nou ganny sa zour, nou osi nou profite, nou selebre li. Wi, i enportan akoz pour Semenn Sen, mon profit sa zour pour mon vini. Diferan avek bann lezot distrik, anvil dan car park Stad Popiler, dimoun sorti dan diferan parwas ti'n zwenn ansanm pour sa semenn krwa. Li, i ti konmans dan 9 er, en pe pli tar ki bann lezot distrik. Prezidan Larepiblik, Danny Faure, ti osi la pour partisip dan sa semenn krwa. Parey labitid, semenn krwa pour legliz Imakile Konsepsyon i konmans isi kot Stad Popiler. Me kwa ki pou diferan sa lannen, se ki zot pa pou desann dan lavil, me plito sanz direksyon, pas par Belo e apre redesann dan lavil. Pour tou pese ki nou fin fer, nou demann ou pardon, nou demann ou 13yenm stasyon ti kot Kris akote legliz Katedral. 14yenm e dernyen stasyon ti kot lagrot an deor legliz Katedral. Bomaten nou vini, nou priye avek bokou ferver. Mon apresye sa gran ferver, sa gran respe, sa gran dinyite avek lekel nou viv sa seremoni Semenn Krwa. Nou desann sorti Itali, nou vin ekspre. Mwan, premye fwa mon fer, mon annan 72 an, mon ne Sesel, mon fer 46 an overseas, premye fwa mon fer laprosesyon. Toulezan mon vini pour fer gran sakrifis pour Vandredi Sen. Mon fer sir ki toulezan mon pa manke. I'm from Zambia, and this was a very, very exciting experience for me compared to back home. Kris in mor pour nou, nou bezwen, nou swiv vreman Semenn Krwa, semenn, mwan antye. E la, ozordi nou vin fer, pour Dimans, pour nou vin fer final. Bann krwayan dan legliz Anglikan osi in obzerv Vandredi Sen, zot in fer li atraver servis devosyon. En gran group dimoun ti'n rasanble kot Katedral Sen Pol ozordi, kot zot in priye, medite e retras sakrifis ki Zezi in fer pour sov limanite. Pour tann Zezi dir li menm, "It's over, it's finished," montre ou pour dir Zezi ti annan en timing ek son lavi. Eski nou annan letan? Eski nou pou zis travay, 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 travay? Eski nou pou pran letan pour enjoy nou lavi? Zot pa'n fatige ek stress travay, presyon? Ou bezwen konn ou limit, ou bezwen konn ou kapasite. Ou pa kapab kontinyen fer keksoz parey ou ti fer avan. And so, it is finished. Aksepte. Aprann aksepte larealite e aprann anbark dan sa nouvo prosesis lavi. 3 erdtan devosyon i sa fason kot bann Anglikan i obzerv Vandredi Sen, ki ti dernyen zour Zezi Kri lo later, kot i ti donn son lavi pour sov lemonn dan pese. Ki Vandredi Sen i sinifye pour bann krwayan? Madanm Marina Pillay ek Msye Roddy Adrien, respektivman, i partaz zot lopinyon. Parey labitid menm. Wi, mon prezant li parey labitid. Parey toulezour nou pe fer. Toule Vandredi Sen la, mon vini menm mwan. Zis mon vin midi a 3 er. Mon pa mank enn, fodre ka mon pe travay parey dan Dimans. Mon ganny mon pti job part-time. Me mon ale, mon al fer, mon pa ganny sans mon vin legliz, akoz mon abitye vin mon legliz dan Dimans. Mannyer in pas ou Karem sa lannen? Byen pase. Selman mon pa'n fer fas akoz mon vye. Vandredi Sen i en tradisyon ki depi zanfan, ler nou'n grandi, e nou ti vin legliz, alor nou paran in anmenn nou lanmes, e aprezan nou osi nou anmenn nou zanfan, nou kontinyen koumsa. Reveran Daniel Calais i dir zot in fer de servis, enn pour zanfan e lot pour adilt. Bann Anglikan i retras sa zour atraver en servis devosyon, konpare ek Katolik ki fer Semenn Krwa. Dan sa servis ki nou fer nou isi kot Katedral Sen Pol dan Legliz Anglikan, nou pas 3 erdtan ansanm, kot nou annan shan, nou annan lapriyer, nou annan entersesyon, nou annan bann som, me nou idantifye nou ek sa bann dernyen letan nou Senyer Zezi Kri lo lakrwa. E la nou pran sa set dernyen parol ki i ti prononse. OK, e nou medite lo sa bann parol, nou get son sans dan nou lavi, nou vwar en pti pe ki mannyer nou bezwen reaziste nou. OK? So, me an gro, i en letan devosyon, i en letan ladorasyon, i en letan kot nou vini pour nou pas letan ansanm konman kretyen. Reveran Calais ti dir ki i annan bokou defi ki dimoun pe fer fas avek dan lasosyete. E sa i sa moman pour sers lespwar e lafors dan Zezi Kri. Nou bezwen rode ki mannyer nou pou repran nou lavi. OK? Akoz lanmor Zezi lo lakrwa, i anmenn lespwar, i anmenn lesperans. E kot i dir tou pa'n fini, i annan larezireksyon apre lakrwa. OK? I annan larezireksyon apre latonm. Alors, e nou kretyen, nou bezwen pran sa bann letan, bann sezon ki vini, pour nou reorganiz nou, remontre ki nou kapab releve. Komisyoner Lapolis, Kishnon Labonte, e Minis pour Zafer Entern, ki osi Minis dezinyen, Macsuzy Mondon, in ofisyelman ouver kordgard Grand Anse Praslin. Dan son ladres kot sa seremoni, Komisyoner Labonte ti dir ki fodre i annan reform dan lafors lapolis e in osi demann bann ansyen zofisye pour retournen pour form en nouvo unit ki ava ede fer patrol dan kominote. Komisyoner Lapolis, Kishnon Labonte, e Minis pour Zafer Entern, Minis dezinyen, Macsuzy Mondon, i devwal plak e pli tar koup riban pour ofisyelman ouver sa stasyon Grand Anse Praslin. Konstriksyon sa nouvo fasilite ti konmanse an Septanm 2015 e travay ti konplete boner lannen pase e ti vin operasyonnel Oktob menm lannen. Sa stasyon i enn ki modern avek plizyer fasilite, zis pour nonm enn de, i annan trwa kaso, plizyer lofis, enn pour CID, enn pour seksyon trafik, biro komandan pour rezyon Praslin e La Digue e enn pour son depite, en lasal rankont e trwa lasanm ki servi konman akomodasyon pour zofisye ki sorti Mahé e ki vin lo misyon Praslin. Letan i ti pe adres bann envite, parmi ti manm elekte pour Grand Anse dan Lasanble Nasyonal, Wavel Woodcock, Attorney Zeneral Msye Frank Ali e bann o zofisye lapolis, Komisyoner Labonte ti dir ki louvertir sa stasyon i mark en nouvo letap pour lapolis. I ti dir ki piblik i merit santi zot form parti lapolis e lakominote. Komisyoner Labonte ti dir ki son swe se pour vwar en stasyon lapolis ki ganny zere par bann profesyonnel e fonksyoner piblik ki efikas. Firstly, strive to be a leader, an example and a role model in everything you do. You are recognized and expected to be that. Secondly, never lose your way. Your integrity is you. Once you do something illegal, you will continue to do. Thirdly, constantly strive for excellence in everything you do. Training is the key to success. Knowledge is power. Tandis ki komandan par enterim pour rezyon Praslin La Digue, Lenspekter Jeffrey Antoine, ti koz lo modernizasyon servis lapolis e ti promet pour servi sa nouvo fasilite dan en fason efikas. Lenspekter Antoine ti dir ki lenvestisman dan bann fasilite parey stasyon lapolis i enportan pour pei. Hopefully, during the year 2018, we'll also see the beginning of the construction of a new Baie Ste Anne police station, replacing the existing one. As we stand here today, I shall also take this opportunity to make an appeal to the community to feel welcome, as our doors are always open, so that we can work together in the fight against crime. En ansyen zofisye ki'n dedye 27 an son lavi dan lafors lapolis, Msye Karl Hoareau, ti dir ki lontan Pralinwa pe esper sa fasilite pour ki piblik ava annan plis respe pour lapolis. Nou vwar sa en gran keksoz ozordi pour nou ganny en nouvo kordgard ki sa enn ki nou ti la, ki nou'n travay ladan sitan lontan, ti'n ganny, ti'n vye, me dimoun ti napa respe. Alor, nou remersi sa bann dimoun ki'n fer. Se lakonpannyen Vijay Construction ki'n konstri sa kordgard e se son direkter, Vijay Patel, ki ti remet lakle avek Komisyoner Labonte. Komisyoner Labonte i dir ki bezwen annan reform dan Departman Lapolis. Sa sistenm ki nou ti zwe cops and robbers, kot nou tay deryer voler, i pa letan sa. Fodre nou kapab analiz krim. Akoz krim i en statistik, fodre nou kapab lir statistik. Nou bezwen bann analis. Se analis pa sivilyen, se bann gard menm ki ganny train pour analiz krim. E i konnen kan krim i ganny komet par ki, si i annan en group dimoun, e apre zot ganny targete. Fodre nou kapab aret lofans dan son planning stage avan i arive. Komisyoner ti dir ki Departman Lapolis lo Praslin i annan en mank resours imen pour kapab delivre en pli bon servis. Zot pou bezwen de fwa kapasite ki zot deza annan. E la, i ti fer demann avek bann ansyen zofisye pour retournen e pour ed lafors lapolis dan son travay. Alor, mon bezwen gard ozordi. Kote mon kapab ganny gard ozordi? Swa mon al rekrit nouvo dimoun deor, dimoun ki annan leksperyans gard, ki ler i vini, i pa vin ou sov en kou training, zot annan sa bagaz, me ou pa pe rod dimoun osi ki vye pa pou kapab prodwi. Sa i enn. E nou, ouswa nou tap nou resours lokal. Lalwa i permet pour ki komisyoner kree en Special Constabulary Unit. I pa envansyon ki mwan ozordi mon pe fer sa. Ti egziste lontan sa. Pour sa lokazyon, ti annan en gato ki ti ganny koupe. Sa ti dan laform en liv lokirans, ki en zouti travay pour bann zofisye lapolis. Minister Lanvironnman i annan plan agrandi Fon Ferdinand par 48.1 ektar e fer li vin en rezerv ekolozik pour rezon konservasyon, resers, leritaz e restorasyon. Dapre konsiltan sa proze, sa pou ogmant aktivite ekonomik dan sa landrwa e zener plis larzan pour Pralen. Propozisyon sa plan lagrandisman ti ganny prezante avek piblik dan sant kominoter Grand Anse Praslin resaman. Louvertir rezerv spesyal Fon Ferdinand ti ganny anonse an 2012, i kouver en sirfas 122 ektar e i sitye Anse Marie-Louise dan distrik Baie Sainte Anne. I reprezant enn dan sa trwa pli gran popilasyon kokodmer ki annan dan pei. Sa sit zanmen in ganny legalman pibliye dan Gazet Ofisyel. En plan zesyon ti ganny fer an 2012, me zanmen i ti ganny adopte. Aktyelman sa rezerv i ganny zere par Fondasyon Fon Ferdinand konman en landrwa proteze. Apard kokodmer ki plant dominan dan sa rezerv, Fon Ferdinand i annan plizyer plant andemik, en varyete latannyen, plant fri e plant medisinal parmi lezot. Sa propozisyon pour agrandi sa rezerv i konsern 48.12 ektar later gouvernman, san kont Fon Albareds e Fon Azore ki tonm lo later prive. Zisteman, sa plan zesyon e lagrandisman Fon Ferdinand ti ganny prezante dan en rankont dan sant kominoter Grand Anse par Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Commarmond, ansanm avek lezot zofisye son minister. Fodre note ki selman de zabitan ki ti rann lapel e le de manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour Praslin ti prezan. Direkter Zeneral pour Biodiversite, Konservasyon e Divizyon Management kot Minister Lanvironnman, Marie-May Musungaile, i dir enn fwa ki sa plan zesyon i ganny aprouve, Fon Ferdinand pou ganny en stati legal kot zot pou pli kapab sirvey sa landrwa. Nou pou osi kapab annan manage en pti pe pli byen dan lesans ki i pou probableman annan nouvo management ki pou vini, ki pou fer keksoz bouz en pti pe pli byen, nou pou annan en pe plis income ki pou allow nou pou reenvesti dan sa aktivite, dan management of the site, apre i pou ede pou protez sa landrwa en pti pe pli mye. Me ki pou arive avek bann rezidan ki reste obor oubyen ki en morso zot later i riske tonm dan sa rezerv ekolozik? E la nou pou bezwen antre an diskisyon avek zot pou gete, baze lo sa ki zot anvi, whether zot anvi devlop zot landrwa, e la nou pou bezwen gete bann prosedir impact assessment ki pou ganny fer, oubyen si zot pou vin kot gouvernman pour zot koz lo bann lezot avenir parey konpansasyon. Le de manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour Praslin i dir zot siport sa proze. Prezan nou bezwen rod bann fason kot nou kapab servi nou bann resours ki nou annan pour nou kapab anmenn plis aktivite ekonomik ki an retour i a benefisye zabitan sa zil. Pa i kapab anmenn en kantite an term reveni ki pou benefisye zabitan Praslin e anmenmtan mas reveni ki pou ede pour konserv nou kokodmer e osi bann plant andemik ki nou annan dan sa fon. E alor mon believe pour dir i annan en kantite ki Fon Ferdinand i kapab anmennen pour benefisye Pralinwa. Aktyelman, model biznes Fon Ferdinand i baze lo lavant kokodmer ki anmenn anviron 75% e 25% reveni i larzan ki touris i peye pour antre dan sa rezerv. Konsiltan sa proze, Guy Morel, i dir ki zot bezwen revwar fason pour ramas reveni atraver en nouvo model biznes e fer li vin soutenab. Pour le moman, Fon Ferdinand i ganny anviron 30 viziter par zour e nou'n vwar ki i annan kapasite pour li ogmant sa. E anmenmtan, i annan en zoli pti restoran laba ki pa ankor vin an fonksyon e nou vwar ki i annan potansyel pour li kapab provide bann touris avek serten, parey refreshment, snacks, ki ankor i kapab zener en pe reveni. Me anmenmtan, i en landrwa ki bann biznes Praslin osi kapab servi pour bann retreat. Ati Labonte, en zabitan Anse Marie-Louise, i siport sa proze, me toudmenm i dir ki gouvernman i bezwen demark byen sa landrwa e antre an diskisyon avek bann propriyeter later ki bord avek Fon Ferdinand. Pour protez Coco de Mer, mon war i en bon move. Minister Lanvironnman i sipoze finaliz sa plan zesyon pour fer Fon Ferdinand vin en rezerv ekolozik ver milye sa lannen. Konsomasyon drog i enn bann lakoz prensipal bokou problenm sosyal dan bokou lakour. Sa i dapre bann ka ki'n vin devan servis sosyal. Direkter par enterim servis sosyal in donn sa bann lenformasyon pandan en rankont ki ti fer Liniversite Sesel Anse Royale. Lakour i landrwa kot lafanmir i sipoze santi zot an sekirite, me sa i pa leka. Vyolans domestik, labi kont zanfan i lamazorite letan pas kot lakour. Sa i enn parmi bann rezon akoz Minister Zafer Lafanmir, Liniversite Sesel ek Konsey Travayer Sosyal in fer en rankont dan kad Lazournen Servis Sosyal. Direkter par enterim Servis Sosyal, Beryl Laboudalon, i dir ki preski tou ka ki vin kot servis sosyal i annan pour fer avek sitiasyon drog. Si nou pou koz lo nou sitiasyon aktyel, i annan bokou sitiasyon drog, sa enn pe anvay en bon pe fanmir Seselwa. Prezan ler nou koz lo drog, nou pa zis dir sa dimoun pe fim drog, i annan bann lezot fakter ki vin avek problenm drog ki afekte lafanmir, i annan problenm finans ki asosye ek sa, problenm relasyon, problenm vyolans, problenm medikal, tousala, you know, lalis i long, tousala i annan lenpak lo travay sosyal e i afekte nou fanmir Seselwa. Manmzel Laboudalon i azoute ki ler servis sosyal i pran en ka, i pa get zis sa problenm, me i rode kwa ki pe kree sa sitiasyon. Par egzanp, si en problenm drog, nou pa pou zis dir nou pe al travay lo en problenm drog. Nou pe al travay lo sa bann keksoz osi ki asosye ek sa problenm drog. Ki nou fer, nou donn sipor lafanmir. Si par egzanp, problenm drog i pe anpes en paran ekip byen son zanfan, nou pou la pour konsey sa paran, pour li, pour montre li, pour dir get sa i en problenm la. Ou bann zanfan pe ganny byen ekipe, ou bann zanfan pe ganny neglize. E si napa nanryen ki ganny fer, nou pou bezwen pran bann mezir, nou pou bezwen take over akoz servis sosyal sirtou, nou rol se si paran pa pe zwe byen zot rol, nou rol legal, se nou, nou bezwen pran responsabilite, nou bezwen step in e pran bann aksyon pour protez bann zanfan. Pandan sa rankont, ti annan de pri pour de travayer sosyal ki ti'n fer 10 an dan sa servis. Pour sa 10 an ki mon'n la dan sa travay, mon'n war ki mon'n benefisye bokou personnelman. In ed mwan pour mon kapab konpran plis bann dimoun, bann zanfan sirtou ki mon'n travay avek. Apre, mon'n aprann en pe plis kiltir mon distrik ki mon'n ladan tou sa letan. Mon krwar dan annan striktir, e mon krwar pour dir ler ou annan striktir, i anmenn plis kolaborasyon, i anmenn sa Sa rankont ti osi letan pour bann travayer servis sosyal parmi lezot envite pour kestyonnen e ganny klarifikasyon an relasyon avek lenportans zot louvraz. Pour ki'n swiv sa enn bilten, mersi.